Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain, zabbar age kessú vocabulary ókkol loiyóre, advance to no hoiyúm, mallum, kiyólla hoidé gile onora to advance óile to no só, etolla advance no hoiyúm. Basic word hoiyúm de aijja ta, toi acá gorí onora first to last foijjonto saiba buli. Aijjar ek lombor word óilde heighten. Heighten hoóde uggwá verb, meaning mane sai barai felon. Sentence sai, my tension heightened to meet up with him. My tension heightened, añár bóle tension mane óilde añár tension, ere Rohingya hotá to tension hoi fare. Añár tension bari giyói to meet up with him, ítar loi barabari diyóre. Añár tension bari giyói ítar loi barabari diyóre. E heighten ibar hodún synonym asé, hoilla hoité gile increase, and tar bade aró bodhilla asé endilla, subside asé, beci asé endilla, to añí no hoi na, onora mane synonym laile hoi fariba. Dui lombor word óilde mutinous. Mutinous hoóde uggwá adjective, meaning mane sai inkar. Ekkán rejective ere inkar, reject ere inkar. Sentence sai, my sister's mutinous disappointed me a lot. My sister's mutinous, añár boinor inkare disappointed me, more beci ocanti goijje, a lot mane óilde beci. Añár boinor inkare añáre beci ocanti goijje. Zeéñtte niki boinandar ekkán hóraf mikká hotá mane fúnile yátoba boinande hoile yían hóraf lage. Mane hás gorí hoile hásor maincé ekkána gorí ekkán nok borabor hotá hoile yían dukko lage. Ei, yían óilde mikká hoitó de. Fidelity, tin lombor word óilde fidelity. Fidelity hoóde uggwá noun, meaning mane sai formadari. Sentence sai, we cannot doubt his fidelity. We cannot doubt, añára bóle andacá gorí no faijjum, his fidelity, ítar formadarire. Añára andacá gorí no faijjum ítar formadarire. Sair lombor word óilde frailty. Frailty hoóde uggwá noun, meaning mane sai komzuri. Frail ottu frailty mane uggwá komzuri, weakness ere. Sentence sai, some people are waiting to get advantage from my frailty. Some people are waiting, kessú manúic bóle entezar gorát asé, to get advantage mane óilde faida loibálla, faida tulibálla, from my frailty, añár komzurittú. Kessú maincé entezar gorát asé faida tulibálla añár komzurittú. Fañs lombor word óilde scandal. Scandal hoóde uggwá noun, meaning mane sai hásorot. Sentence sai, the scandal separated him from his friend. The scandal hoóde hásorot bóle separated him, ítare sira gorí félaiye from his friend, ítar fuañijja ókkolottú. Háñsorote ítare sira gorí félaiye ítar fuañijjattú. Eçé añára bodhile aró dhoilla bodhile sentence loi di faittám. Háñsorote mane duro gorí félaiye ítare ítar fuañijja ókkolottú. Keep away hoile farim, bodhilla hoile farim. Só lombor word óilde candor. Candor hoóde uggwá noun, meaning mane sai imandari. I appreciated you for your father's candid responsibility. I appreciated you, añí tuáñre cúkuriya zanair, for your father's candid, for your mane óilde tuáñr, father hoóde bafor, candid responsibility mane óilde imandari ar zimmadari, imandar zimmadari loi. Añí tuáñre cúkuriya zanair tuáñr bafor imandar zimmadari loi, mane imandari zimmadari loi. Diniyan noun óigiyoi to fari. Cát lombor word óilde tardy. Tardy hoóde uggwá adjective, meaning mane sai gaile yátoba aste. Sentence sai, he gets tardy guys with him to accompany. He gets tardy guys. Íte bóle faiye. Tardy guys hoóde gailla manúic ókkolore, with him mane bóle ítar fáñti, to accompany sáñti dibálla. Íte faiye gailla manúicore ítar fáñti sáñti dibálla. Ancto lombor word óilde cosmopolitan. Cosmopolitan hoóde uggwá adjective, meaning mane sai duniya tákoya yátoba duniya agurare musáfer goróya. Sentence sai, most people like to be cosmopolitan. Most people like, beci maincé bóle fosón gore to be cosmopolitan. Musáfer, duniya musáfer goróya óibálla. Beci maincé bóle fosón gore duniya musáfer goróya óibálla. To be mane yáto óibálla. No lombor word óilde hasten. Hasten hoóde uggwá verb, meaning mane sai duadi goron. E hasten or hodún synonym asé, hurry asé, rush asé, aró dhoilla bodhilla asé. Sai na, he hastens to go fast. He hastens, íte bóle duadi gorer, to go fast mane age zaibálla. Íte duadi gorer age zaibálla. Yátoba toratori zaibolla kúli fari añára. 10 lombor word óile paradoxical. Paradoxical hoóde ibá uggwá adjective, meaning mane sai ulta yátoba bekanuni yátoba obehela goron. Iyanor mani e tini dile uçí diya. Sentence sai, he is paradoxical me in my way. He is paradoxical me, ite bóle mor ulta. In my way mani óile añár rasta mare, mani añár torika mare, ite añár ulta bóle. For example, añí ekkán jinis no gorí, yián ite gorí boi táke. Añí ekkán gorí, yián ite no gorír. Eilla ultar hoóde paradoxical hoile fariba. Aró bout dilla asé, mani contradict hoile fariba, oppose hoile fariba, bout dilla asé aró. Aijjar video eddur ore báiyain, to dua mari yad rakiba buli aca gorí. Samne video aibo, onora saiba buli yián aca gora zar.